pomalo Todiću, jesi ti raspoložen da igraš u Čeljavicu? Nisi, jel? Što? Stari čovjek. Slavo, jel? A ima li tu stari prijatelja, Slorica, nekoš da je došla? Evo je, bravo, vidiš, evo ekipe, evo Mire, evo Jelene, ma kakvi veselo će biti. Odmah u startu da se malo zagledaju. Jasmina, šta misliš ti? Može, jel? Može, bravo. Ja krvno selo i nosim gitaru, selo misli, stiva jedne misli. Hajde slovo! Ko se je to? Tako je već bolje.